tundub , on hea . jah , pingi lõbulaialt nagu näha oli , istus seal ka Frank Liivak ja Andrei Karhu vile on igal juhul kõlanud . Läksime siit , tuleb taha postise pall . Sinjavski saab jätkata värava peale , Kassantšuk ja saab ära lüüa Alliku juures , Alliku löö . nõutakse kätt ja antakse käsi . jah , siin ta tuleb , tõuseb kiiresti kollane kaart , oli see Grigorjev , kes Alliku löögile ette jäi ja nüüd on , vaatame , kes läheb lööma . ja kindlalt 30. Loora asub 22. minutil 1-0 juhtima Erik Sorga penaltist ja saab Sorga oma 30. ja Flora hooaja 99. tabamuse siis selle väravaga hetkel kirja . jalgpalli meistriliigas ja nüüd läheb värava poole . ja 2-0 , sama mees , kellest sa siin jõudsid rääkida , Vlasinjavski lööb 34. minuti lõpuks Flora selle hooaja 100. tabamuse . ja tuli see , noh , Maardu jämedast eksimusest selline , kui jah , vaatame selle värava ära , siis lähme järgmiste tähtsate juttude juurde . aga reedame saladuse ära , et Gerd Kamps tuleb Erik Sorga , Järvelait tuleb äärmööda , Järvelait kastis vasaku peale , lükkab edasi , Alliku jookseb lõpuks selle palli väravasse . Alliku saab ka oma nüüd kirja ikkagi , oli ta seda siin oodanud . hooaja 5. tuleb hetkel siit ja Kassantšuk on nüüd suurema hooga , Sorga tuleb sees suure hooga , saab lükata palli kasti . Sinjavski , Kassantšuk on vastas , Markus Poom lööb neljaga . jah , nüüd hooaja või selle , vabandust , poole lõpp siin kisub Maardul üsna kiiva , oldi ju ise alles Flora värav all ja noh , siin on võib-olla see klassivahe siis nii selgelt ikkagi näha , et ei jõuta tagasi ja noh , kolmekesi , kui minnakse , siis kaks ja poole esimest mängitakse lahti , Kams on nüüd palli taga . tuleb tsenerdus sinna kasti . on pall väraval lahti ja tuleb siit viies ära . on see Nurmela , kes saab värava kirja , nii et igal juhul siin prognoosime , et võib-olla mees pääseb penaltit lööma , aga nüüd seda ei läinud isegi vaja ja kohe teise poole alguseks Kassantšukile jällegi põhjust ainult ohkamiseks , igal juhul kõvasti segadus seal oli , ei saanud ei õnnestunud , aga nüüd juba rulluvad sündmused lahti teisel pool väljakut , Kamsilt ilus tsenderdus ja pool . täna tuleb ikka kapaga . ja no siin võtab esialgu karjuma ja siis võtab täitsa vaikima , et sealt täpselt nii see värav võiks sündida , aga et see täpselt nii ka sünnib . ja no nii mõõde tuleb veel , ütleme . no karta on , et tuleb veel , Herol ja lükkab Rauno Allikule , kes läheb kasti , lükkab Herolile ja . no põhimõtteliselt game , set ja mäng on ammu . aga nüüd on 7 ja meil on minna veel üle poole tunni . jah . Herolil täna enda tabamustel kirjas ei olnud ja kõigile neile , kes veel pole löönud . Vassiljev , tal täna pole . kas tuleb nüüd ? nüüd juba on . 76. minutil seisuks 8-0 , Konstantin Vassiljev külma kõhuga lööb oma hooaja 12. ära . tõuseb Heroli kõrvale sellega nüüd ja näeme seda uuesti , väike pete . klass ja näitab mõtlemist , samal ajal nii Liivak . ja 9. 77. minutil . siin ei oska isegi , Liivak ei oska rõõmustada väga . keegi ei oska enam eriti rõõmustada . ja no nii palju on , et Kreida võib-olla nagu sai mainitud , siis väljakul saab lükata tahapoole , Gerd Kams , tsenderdus karistusalasse ja 31. värav , Erik Sorga . sama palju kui Liiliu eelmisel hooajal . 10-0 ja noh , kui alustasime võib-olla nüüd tagantjärgi vaadates seda ülekannet ikka väga tagasihoidlikult , et Floral siin 100 juurde , ma arvan , kui pannakse 1 , siis on see ka veel palju ja lipp jääb alla ja veel ka Sorga , siiski mitte Sorga , aga ikkagi Flora ja Frank Liivak lööb 11. Liivaku tänane teine . jah , Flora 109. ei löönud kohe ära , aga
ja andis ka seal oli näha, et andis. Üks minut lisa ja pall veel värava ette, mitmes laitse siis nüüd oli ja nüüd tuleb. Nurmela lööb Flora hooaja 110. värava, seisuks 12-0. Ja no, nüüd muidugi mehed jah juba... Kas nüüd üldse lahti mängitakse enam? No ei tea, igal juhul siukse... On seal tähtsust. Märten Kuus, kes on... Ja Vile on kõlanud. Meistrivõistlused on lõppenud ja 12. tiitli võidab FC Flora. Meeskonna kapten Gerd Kams nüüd on see üle antud, aga siis me ootame seda suurt rõkatust, mis tuleb, kui Kams on jõudnud karikaga oma meeskonna ette ja vaatame nüüd. Seda rõõmu tasub on.